sasabian yu keni, nanu pa ing katakitan ing akakit yu kareni Niño Nazaret? Imalan bantang anak la, dala pu reta lupa da. Menakit aku pung Santo Niño iyak o malungkot. Palagi pung masaya la reng niños ampong deng niños tamu pu. Ala kang akit Santo Niño malungkot, nune always smiling, always happy. Always be a child. Kasi atin tamu metung a matua, atin tamu metung a pengari, atin yapin ing Dios Ibpa. Ita pu, anak na katamu. And we have to always be a child in the face of God and in our relationship with our God. Yan, always be a child. At bilang metung anak, always be happy rin po. Nya, potang keng misa, kung ikaw pu keng kurandan, bale pu kurandan. Nya, bintang, yatsu-yatsu rin nyaman yu, yatsu-yatsu rin bitis yu, deng kekong papaluan, i-shake yu lang bandang kaili, i-shake yu lang bandang wanan, kaybat pu lundag-lundag kayu, kaybat deng kekong santo, reng imahen ning Santo Niño, itastas yu makanyan, at iterak na kayu ning Dios. Aliwa kayu iterak king Apung Ginu, nune ing Dios ing iterak kekayu. Nya makanyan pu ing Santo Niño ne pu. Nya sana, luguran tamu ring anak, at luguran tamu ing kekatamung panganak. E tamu masyadu pang tutuak. Today, always smile. Give that smile to every person.